Alo? Alo? Alo, Pozdrav za vas. dobro večer. Ćao. Gospodine Milane, ako mi možete pomoći, ja sam Jaraca i rođena sam 14.1.1990. Dobro. Imam problema sa bubrezima. Bila sam danas kod doktora u hitnoj i da li mi možete pomoći, davali su mi injekciju, ali to ništa ne pomaže. A ništa, ja sam pričao, to ništa ne pomaže. Znate kako? Vaša majka ima crni novčanik, vaša majka. Da. Crni novčanik mora da baci u bunar kod vaše kuće. Mama umrela. Molim? Mama mi je umrela prije 12 godina. A otac? To je. Javite mi se nakon emisije. Ovdje je nešto do majke, ali sa očeve strane nešto što je napravljeno. Mo dalje. Ko zove, zove, ko ne zove, mora da zove.